Pandani achukphang okra, tei manjak phaijak chini district ni khorok 12 ni mother tei Janjati Mondol ni wngwi district president rok, tei chini BAC chairman, chini district ni vice president, tei chini joto Charilam ni BJP ni karyakarta, je oro chwng tini manjaknai joto no Modi ni kaisa bokto. Jotono no puilano khakchangma hambai tei sorkar kwtal phaimani nirokno kha kaham yapharo. Khade khatung khatung ya sorkar kwtal phaimani. Kha kaham yapharmani tamoni bagwi yapha khorokma swkang no. Tamoni bagwi sorkar kwtal khe phaimani bagwi nirokno jotono no kha kaham. Tabuk tini chwng omo sangothonik chini baithok. Chini organization no ba chini o party no bahai khe bo teibo kuchugo tlangnai, kwrak khlainai, kubuk khlainai, abono twi tinini o koklam panda. O koklam panda o chwng chini district president khoroknwini bukhuk twi khna kha, chini dara ni bising twi khna kha, tei kwbangma chini uansuk laimani, samung khailaimani, kwbangma chini experience ni bising twi chwng silaimani jotoni khao tongo. Ang tini kok kwbang saya, chwng tini jehetu omo chini songothono twi chwng teibo kwrak khainani bagwi chini koklam panda, aroni bisingo chini nangkukmani kokrokno bo chwng kisa share khailainai. Puila nirokno kok thaisano sagranai, chini o Charilam mondolo chwng chini Sir Jisuno pass khaimaya phano chwng sorkar, sorkar mane chini nok. Pillar no chwng je pass khaimani, rokha khaimani abo joto slai kotor kok o. Charilam mondol pass khaimaya phano sorkar chini gothon wngkha, abo se chwng jotoni slai khatung bai kotor. Abo se chwng khatung bai. Romdi sorkar phaikha, Charilam sorkar phailiya, Charilam khe pass wngkha. MLA khe phaikha, sorkar kwrwikha. Tamni value tong? To tongma? Kwrwi. Nwng sorkar phaikha, MLA kwrwi phano sorkar tongkha mane nini no bebak nini yago. Aboni bagwino chwng sorkar phaimani no se khatung di. Kwbangma borok je Bidhan Sabha o pass khlaimaya, borok kha baisa baksa baijago, baksa ba kha lumjago, baksa ba kha srangya, nogo srapsa lele tongbaikha. Sakni bisingo kok banglai murok khailaikha. Abo hai ta wngdi. Sorkarno chwng roksa khaima mani bo se jotoni slai kotor. Nukhungno rokha khaima kha mani no chini jotoni rokha. Nukhungno develop khaima mani mane chwng jotoni develop. Nukhungno kwplai khaima mani mane no chwng jotoni karikortani kwplai. Aboni bagwi chini kwplai ni bagwi chwng jotono Modi ji no hambai rwui Bharat Mata ki Jai hwlaigwi tei waisa chwng hambai rwlainai yapha khoroknwi. Bharat Mata ki Jai! Bharat Mata ki Jai! Modi ji Jindabad! Modi ji Jindabad! BJP Jindabad! Tabuk khe ang nini thani o kisa kok kisa mwnna rwnai. Age o chwng khwnago, sorkar kwrwi khe kebo bijoy misil rok khaiya. Do, boroni simi no tini ang kok sini kaham khe khwnadi. Sorkar phaiyagwi kebo bijoy misil khaima rok swngcharo nukha. 2018 o 16 jona communist phaikha opposition party. 16 jona. 16 jona borok pass khaikha hwnwi pass wngma jaga o bijoy misil de khai. Sara Tripura o bijoy misil de khai. Khaiya. Vote challenge wngkha tamni bagwi sorkar gothon khainani bagwi. Vote tamni bagwi challenge wng? Sorkar gothon khainani bagwi. Hingke je sorkar gothon khaikhe bono bijoy utsob khaikhe. Je sorkar gothon khaimaya, bo bijoy utsob kha se khairaya, khaiwi bo kuno mulada kwrwi, value kwrwi. Kintu taklaini bosoro uanama singsa de hwnai, lachima singsa de hwnai, kwmama singsa de hwnai, dukhoni koktwma de hwnai, Tipra Motha rok 13 jona MLA phaima si BJP sorkar phainani slai sal brung brung no bijoy misil chalai, walai, bulai tonglai. Bo jaga ba borok rajniti swrwnglai phaikha, bo duniani rajniti ba borok khaikha, chwng taklaini kwtal nugo. Bijoy misil pase paile eko sal brung brung bijoy misil khailai tongo. Student rok ta porikha cholai tongmani jora. O bijoy misil bai emon khe khlai laigo, chagwi nungwi kwchang kwchang thangya, buini nok nok thangwi pulai toklai walai. Obo hai Tipra hao no puila kobor party nukjago. Abono miling malang party hwnlai sinai ta, bujikhane? Sorkar phaimani value bo siya, sorkarni mullo bo siya, sorkarni niyom bo siya. Jai hok, borok sorkar phaiya phano bijoy misil khaina musugo, khaidi kok kwrwi. Lasiya khe khaisina khe khaithung, duniya rok kebo khaiya khe borok khai khe khaithung. Phiya ba borok Bijoy Misal khaithani le tei waisa BJP Bijoy Misal khaimano le tangwi nirok Bijoy Misal khai, nirok tangwi baji sok hwnwi bahai khe tei waisa buphi. Obo hai kwthwng Tripura hao Tiprasani itihas phaiya kho. Taklai ni puila phai. Aboni bagwino Tipra Mothani bisingtwi Tiprasarok tamo kwma no, ang bono se puila sanai do. Nirok tangwi kha bai, kha srangya, kha sele. Aboni karon uklogo tongo. Tipra Mothano hohom dodom nukha, Tipra Mothano gundagiri nukha, Tipra Mothani ongorok pass wngkha, haino nirok kha moksa. Kha moksanai mungsa phano kwrwi. Bahai khe kha moksanai kwrwi naidi. Bharat borsho kotorma bo 2014 ni simi Modi achuk phaikha. A Modi achuk baimani pore sara Bharat borsho ni borok jotono twrwk twrwk Modi no sinikha, Modi no naikha. Modi ni adorsho no hamjakha. Sudo Bharat borsho o simi ya, Bharat no karwi bo India ni hapar no karwi thangwi bo international world o, mane international ni jogot o environment o ba society o twma nukha Modi ni samung kaham no bui joto no nugwi Modi no ma bolai. Tabok kok khe oro si Modi no tangwi chwng aswk ma hamjak ba Modi tangwi aswk phan gwnang joto no twi thangma Modi tangwi India no karwi saba phataro saba Modi ni aswk borok kuchuk wng. Modi ni theory tamo? Phaisingno dada sakha, belai khe nangmani kok. Phiya ba chini jonojati meeting rogo o kok rok salaiya. Sagwi bo aboni meaning buchilaiya. Srai srai kok do. Sagwi bo buchilaiya, sabo salaiya. Ang boni o kokno rwgwi kwbangma jaga sagwi, tini bo muito khaino phikha aro ma saphinai, oro ni simi ang rongnai. Modi tangwi kwplai wng. BJP achaimani kwdwk manglaha. BJP o kwbangma leadership tongo. BJP achaimani bo kwdwk kwbangma leadership bo tongo. Phiya ba jephru ni simi Modi leadership ni daitto nakha, aphuru ni simi India safe and security, prosperity, tranquility tabok tongo. Kubui de dalar sana? Modi jephru ni simi India ni daitto nakha, aphuru ni simi India rok santi, sringkhola, nirapotta, unnoti somaj o tabok tongo. Joto Kokborok বুঝিলাম রে? ককবরক বুঝে না কেউ যদি থাকে, তাহলে হাত তুলুন তো। কে ককবরক বুঝে না? একটুই বুঝে না? হাত তুলুন। তার মানে সবাই বুঝে। ঠিক আছে, হ্যাঁ? আপনি বুঝে না। দাদাকে ককবরক শিখাও। জনজাতি এরিয়াতে গিয়ে আপনি বচন রাখতে হইব। To, ang kok wanjwi kisa mix khe sanai bo joto kisa khwnalaiya na. Ha. Hingkhe মোদি কেন এত পপুলারিটি হচ্ছে? মোদি কেন এত গুড লিডারশিপ দিচ্ছে? কেন তাকে ডাইনামিক বলে সবাই ওনাকে সম্মান দিতে কেন বাধ্য হয়েছে? একটাই কারণ, মোদির কাছে তিনটা কোয়ালিটি আছে। লিডারশিপের যে চরম যে কোয়ালিটি, এই কোয়ালিটি মোদির কাছে আছে। দাদা বলছে, এই কথা আমি ককবরক ভাষণে প্রতিদিন বলি, কিন্তু আমাদের ককবরক ভাষণে নাকি এই ওয়ার্ডটা বেশি রস আসছে না বোধহয়। এটা বাংলাতে আছে জানি, বুঝি না। Tinta theory bo mar kheno apply khai. Haisingo bo samani, protibad, protirud tei protishudh. Bujkha de? Amno chwng kok wanjwi bai sakhe rakto thok khe khwnanai do. Kintu Kokborok bai sakhe nirok heleng sa sa wngjak, aboni bagwi nirok follow khaiya na hai ma. Modi India no roya kho swkang Modi swngjakha. Nwng nono jodi Prime Minister khaikhe nwng tam khainai? Modi sakha, Pakistan je proper phano India no tang khai, harassment khai, jontrona rwgo. Kok laigo, sok laigo, osanti, Kargil juddho ko, Kashmir juddho, hai khatai kwrwi, osanti. Kashmiri bhasha bo osanti, pura India osanti. Thik na, thik ase na? Modi sakha, Manmohan Singh no sakha, Sonia Gandhi no sakha, nirok prem potro swinani yakadi, sak baithang bachadi, sak baithang mukabila khaidi. Pakistan bai kokjak khe borok thang, America thangwi bachao, bachao hwnwi oklai. Hingkhe India rok jai wngya nukjak. Tamo nukjak, India rok jai wngya nukjak. Modi hwnkha India aswk kotorma, joto slai populated country, জনবহুল রাষ্ট্র India. Hingkhe tangwi buini oro keno অন্য রাষ্ট্রের কাছে গিয়ে কেন ভিক্ষা করব? আমাদের কাছে পর্যাপ্ত শক্তি আছে, পর্যাপ্ত আমাদের কাছে যা প্রয়োজন, নেসেসারি আমাদের যা প্রয়োজন সেটা আছে। আমরা আত্মনির্ভর হয়ে নিজেকে গড়ে তুলি, নিজেকে উন্নতি করি। মোদির মন্ত্র হচ্ছে এই। Nirok tabuk jotono close khaibai sini. Close khaidi joto.